bowiem dokładnie 100 lat temu nasza ojczyzna odzyskała suwerenność. 11 listopada 1918 roku spełnił się sen Polaków. Państwo polskie narodziło się na nowo. Po rozbiorach i 123 latach niewoli, rusyfikacji i germanizacji, po wielkich powstaniach, wolna Polska powróciła na mapę świata. Marzenia o wolności spełniły się. Dziś w sposób szczególny pragniemy uczcić tę wielką rocznicę. Zapraszam Państwa do wspólnego zaśpiewania Mazurka Dąbrowskiego i włączenia się do ogólnopolskiej akcji Niepodległa do hymnu. Baczność do hymnu państwowego. Ta nie zgięła, póki my żyjemy. Co na obca przemoc wzięła, szablom odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Nic złe przejdzie warte, bądźmy na party. Księżać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Wieczę w ich zachodę. Miarliczny wiarze wonia, wierszy wsięczny wiarze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Infekcja przyniosę, to że zapadamy. Przeciwnie to na naszej piją karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Spocznij. Proszę teraz o zabranie głosu prezydenta naszego miasta, pana Pawła Silberta. Szanowni Państwo, spotykamy się, by uczcić niezwykłą rocznicę. Dziś mija równy wiek od dnia, gdy po 123 latach wynaradawiania i niewoli na mapy Europy powrócił kraj, z którym tak okrutnie obchodziła się historia. W ciągu tych dekad zaborów przeżyliśmy gorycz porażek powstań, rozczarowania sojusznikami, nierówną walkę z germanizacją i rusyfikacją oraz trudną rewolucją społeczną, bez której niemożliwa byłaby tak potrzebna zgoda i współpraca między rolą a dworem. Niestety, to nowe stulecie wolności zostało też naznaczone ciężkimi próbami, choćby w postaci II wojny światowej, okupacji sowieckiej, bratniej zdrady lub niepewności jutra związanej z grozą
wojny atomowej. Ale powtórzmy, zgodnie z ponadczasowymi słowami hymnu, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. To ten powszechny duch polskiej niezłomności, czasem awanturniczy i hardy, ale zawsze pełen miłości dla kraju, umożliwił odrodzenie się polskiego państwa. Pamiętajmy, że tę wolność, tę możliwość życia we własnym kraju, z konstytucją i z demokratyczną codziennością zawdzięczamy wizji marszałka Piłsudskiego, tej jego romantycznej iskrze nadziei, umiejętnie rzuconej w naszą polską duszę. Wszak to dzięki marszałkowi, jego oficerom i żołnierzom, ale także ludziom pokroju Paderewskiego, Witosa, Dmowskiego, Korfantego i Daszyńskiego oraz, co warto podkreślić, synom niegdyś ciemiężonego chłopstwa odrodziła się niepodległa Polska. Otrzymaliśmy piękne dary od naszych przodków. Dziedzictwo wolności, prawo do samostanowienia, podmiotowość własnej nacji. Nie wolno nam nigdy o tym zapomnieć. Ale pamiętać i świętować powinniśmy wyłącznie w duchu miłości ojczyzny. Nigdy w nacjonalistycznym zaślepieniu. Celebrujmy ten wyjątkowy jubileusz jako świadomi patrioci, którzy są dumni ze swojej tożsamości, historii i tradycji. Dziękuję Państwu, że wspólnie możemy się spotkać i obchodzić stulecie odzyskania niepodległości. Jesteśmy dzisiaj w jedności z całą Polską, która od Bałtyku po Tatry, od Zgorzelca po Suwałki chce wspólnie zaintonować Mazurka Dąbrowskiego, godnie nosić barwy i wszem i wobec pokazać umiłowanie dla wolnej ojczyzny. Proszę, byśmy dziś, w stulecie odrodzenia Rzeczypospolitej, zwracali uwagę również na bardzo ważny aspekt przyszłości naszego kraju. W 2004 roku z euforią przystępowaliśmy do Unii Europejskiej. Wcześniej podnoszone wątpliwości co do utrzymania naszej suwerenności, a nawet niepodległości, wydawały się wyimaginowane i przesadzone, traktowane jako skrajne i nieodpowiedzialne. Tymczasem, po raptem kilkunastu latach, koncepcja Europy regionów, a nie państw, a państw narodowych, staje się zupełnie realna. Wyraźnie dominującą rolę usiłuje przejąć Komisja Europejska, zawłaszczając uprawnienia, a czasem wręcz w nieuzasadniony i wątpliwy prawnie sposób, ingerując w kompetencje państw członkowskich. Bardzo niepokojąco brzmią również dziś rozważania o budowaniu Europy dwóch prędkości, w domyśle z rozbieżnymi interesami gospodarczymi i politycznymi. Od tego już tylko krok do uznania, że w przyszłości mogą być w Unii kraje ważniejsze i te, które można poświęcić w imię doraźnych interesów. Warto przypominać i powoływać się na nasz wkład w likwidację żelaznej kurtyny, która nie runęłaby bez gigantycznego ruchu Solidarności, wielkiego ruchu społecznego, który zainspirował swą zdecydowaną i nieprzejednaną postawą święty Jan Paweł II, papież Polak. I zdecydowanie należy robić, co można, by nigdy w przyszłości w Europie nie doszło do budowania wrogich obozów, które funkcjonują pokojowo dzięki równowadze strachu. Oby w żadnych politycznych zawirowaniach nie stały się znów aktualne słowa marszałka Piłsudskiego, iż Polski nie da się ani wymodlić, ani wygadać, ani wyżebrać, ani wyszafrować. Trzeba ją zdobyć krwią własną i cudzą. Szanowni Państwo, dziś mam przekonanie, że dla wielu z nas polskość to normalność, to codzienna, uczciwa praca, odpowiedzialność za dziś i jutro, to wzajemny szacunek, miłość w rodzinach, to patriotyzm pisany czynami codziennie, a nie od święta, to nasza historia, tradycja, wiara, kultura, nasze narodowe wartości i również wdzięczność i pamięć o wszystkich, którzy nam wolną ojczyznę wywalczyli i darowali równo 100 lat temu.
Dziękujemy. W tym tak uroczystym dniu zapraszam teraz do wysłuchania dwóch kompozycji Aleksandra Brzezińskiego do tekstów Adama Mickiewicza z dramatu narodowego Dziady oraz fragmentu z księgi Izajasza Starego Testamentu w wykonaniu artystów Teatru Sztuk w Jaworznie. Pieśń ma była już w grobie, już chłodna. Krew poczuła, spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje krwi głodna. I krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda. Tak zemsta, zemsta na wroga z Bogiem. I choćby mimo Boga z Bogiem. I choćby mimo Boga. I pieśń mówi, ja pójdę wieczorem naprzód braci, rodaków gryźć muszę. Komu tylko zapuszę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem. Tak zemsta, zemsta na wroga Bogiem. I choćby mimo Boga z Bogiem. I choćby mimo Boga. Potem pójdziem, krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbię toporem, ręce, nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem. Dużą jego do piekła iść musim. Wszyscy razem na duszy usiądziem, póki z niej nieśmiertelność wytusim, póki ona czuć będzie, gryźć będzie. Tak zemsta, zemsta droga z Bogiem. I choćby mimo Boga z Bogiem. Chodźmy mimo Boga. Ta zemsta, zemsta na wroga z Bogiem. I chodźmy mimo Boga z Bogiem. I chodźmy mimo Boga. Ta zemsta, zemsta na wroga z Bogiem. I chodźmy mimo Boga z Bogiem. I chodźmy mimo Boga. Narody niżą Twą sprawiedliwość i chwałę Twoją wszyscy królowie i nazwą Cię nowym imieniem, które usta Pana oznaczą. Będziesz prześliczną koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, o krainie Twej już nie powiedzą spustoszona. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie. Widomy. Na trzech koronach, sam bez korony. Ponad ludy i króle zniesiony. Krew jego dawne bohatery, a imię.
niż ty. Niech jego dawne bohatery, a imię 44. Podnóżem jego są trzy stolice. Z ksiąg baldachim osłania mu ulice. On wolność niesie, ludy się zbiegły. Oto naród wraz z nim niepodległy. Jego dawne bohatery, a imię 44. Krew jego dawne bohatery, a imię 44. Dziękujemy. Zapraszam teraz do złożenia kwiatów pod pomnikiem niepodległości i do oddania hołdu wszystkim, którzy przelali krew za naszą wolność. A kwiaty złożą władze naszego miasta, prezydent Paweł Silbert wraz z zastępcą panią Moniką Bryl i Tadeuszem Kaczmarkiem. Przewodniczący Rady Miejskiej Wiesław Więckowski wraz z radnymi Rady Miejskiej w Jaworznie. Poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Dariusz Starzycki.
poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Paweł Bańkowski. Senator Rzeczypospolitej Polskiej Michał Potoczny. Radna Sejmiku Województwa Śląskiego Maria Materla. Zastępca komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień w Katowicach, major Mariusz Maury. Pierwszy zastępca komendanta miejskiego policji w Jaworznie, młodszy inspektor Artur Stachańczyk. Komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Jaworznie, brygadier Dariusz Kleszcz. Zarządu Oddziału Miejskiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Stanisław Kilian. Stowarzyszenie Pamięci Armii Krajowej, oddział w Jaworznie.
Młodzieżowa Rada Miasta. Kombatanci. Stowarzyszenia, organizacje społeczne i partie polityczne.